Anak ini pulang sekolah dijemput anjing. Momen unik ini nunjukin seorang anak pulang sekolah, tapi yang jemput bukan orang tua, melainkan seekor anjing dengan gerobak kecil. Anjing itu setia nunggu di depan sekolah. Begitu si anak naik ke gerobak, langsung ditarik pulang sampai depan rumah. Dari yang biasanya dijemput manusia, kali ini malah ditemenin sahabat paling setia. Netizen pun gemes, ini pinter banget, atau bukti kalau hewan juga bisa sepeduli itu.